Ond i'r un diwetha fel mae'n digwydd, a dwi ddim yn edrych yn y ddawol o gwbl. Mae hwn yn amlwg i mesur... Yn diwedd e? Oeddi twmpi mawr ar hon. Buwch ail lo yn ei goniant. Aeth llo diwetha hon i Northamptonshire. Am bres mawr? Mae'r teulu wedi bod yn yr ardal hyn am 500 mlynedd. A dyn ni'n mynd eisiau gwneud dim byd ond cynhyrchu bwyd. A gofalu am amgylchedd yr un amser chi'n bod. Mae rhaid i ni cydfywd o ran anifeiliaid gwyllt. Mae rhaid cael rhyw fath o cydbwysau hefyd yn does. Mae'r crits sy'n y gyd maen nhw eisiau gwneud i'w ffarmo. Gofalu am y tirwedd, cynhyrchu bwyd iach o safon uchel. Ac neu chwyth o beth os na cefnogau gwleidyddion yma. A cofio, mae hyn i gyd yn digwydd pan mae cynhyrchiad amaethyddiaeth yn yn cwmpo gyflymach yn Cymru na unrhyw man arall yn Ewrop. Be fyddwn ni'n gwneud yn Cymru yn mlynedd i ddod os nad ni'n mynd i cefnogi pobl sydd yn cynhyrchu rhywbeth. A'n enwedig bwyd, achos na'r peth mwyaf pwysig i bob un o'n ni. Dim ots le ydyn ni byw na pwy ydyn ni. A felly mae'n amlwg da chi'n teimlo'n gryf, mae'r broses wleidyddol sydd wedi'ch bradychu chi man hyn ar un o bryd? O, heb os. Chi'n bod o'n i'n meddwl pan cethon ni'r cynulliad bydden ni ar ei blaen, ond mae'n edrych yn debyg yn enwedig nawr yn ôl y cyhoeddiad diwetha yma. Mae ni tu nôl iddi, a gallen ni fod mewn sefyllfa mewn blynyddoedd i ddod, lle bydd Lloegr yn lan, a bydden ni wedi heintio, a pwy gobeith sydd gyda ni wedyn ni. Bydd e wedi canu. Cofiwch, mae'r ardal hyn, Sir Frycheiniog a Faes Yfed, wedi bod yn cynhyrchu lloi signo, a wedi bod fachnata nhw am bron 30 mlynedd. A dyma ni, da ni'n gweld nhw heddi yn diflannu dan trwynau ni, a bydden nhw ddim i gael mewn blynyddoedd i ddod. Bydd ddim byd i fachnata. Bydd ddim eisiau HCC yn Gymru, achos bydd ddim byd yma i fachnata. Bydden nhw wedi ddarfod.